На сцене учащиеся школы искусств номер один и казацкой школы «Джур». Зрителей около сотни человек. Все они собрались здесь, чтобы подарить любовь и тепло тем детям, которые по различным причинам остались без родителей. Мы решили немножко обществу напомнить, что этот день есть. Он в мире его отмечают в Америке, Европе и в странах СНГ. И в Запорожье мы решили провести такое мероприятие. На мероприятие были приглашены волонтеры 55-й арт-бригады. В благотворительных ярмарках они участвуют уже 10-й раз. Ранее помогали бойцам, но здесь они с другой целью. Они запросили нас, волонтерів, поліпити вареники. Сьогодні ми ліпимо не для армії, а ліпимо саме для діток, щоб зібрати на запорізький дитячий будинок кошти, а також для дітей, які взагалі ростуть без батьків. Ну, такая благородная миссия. В Запорожье такое мероприятие проводит второй год подряд. Но организаторы и участники концерта говорят о детях, оставшихся без родительского тепла, нужно помнить каждый день. Кожна дитина має право на счастье. Кожна. От, звичайно, ті діти, які ростуть з батьками, вони обласкані, вони залюблені, а діти, які ростуть в інтернатах. Тому такий, це, що робить сьогодні ця організація, це дуже класно. Це сьогодні така енергетика добра, місце таке чудове. Я думаю, що такий маленький промінь просто якогось світла, радості, добра. Діана Клочко, Дмитрій Сахно, ТВ5.